Duta Besar RI antuk Belanda ring Den Haag, I Gusti Agung Wesaka Puja nureksain, panglimbakang pendidikan pinaka silih tunggil sané kautamayang pemerintah RI antuk pawangunan. Pemerintah RI taler mautsaha ngimbangin panglimbak pendidikan kantos wewidangan Indonesia Timur sakadi Maluku. Parindikan punika kabaosang olih Dubes RI antuk Walanda ring pamargin seminar Pendidikan Gerakan Bersama untuk Maluku Cerdas sané magenah ring Aula KBRI Den Haag. Pamargin punika karauhin saking 60 diri, luiré tokoh-tokoh komunitas Maluku ring Walanda, mahasiswa, panglaksana pendidikan miwah para krama. Acara kamargiang sinarengan antuk KBRI Den Haag miwah Yayasan Pendidikan Hekaleka sané magenah ring Kota Ambon, Maluku. Duta Besar RI ring Walanda, I Gusti Agung Wesaka Puja maosang, panglimbakang pendidikan pinaka silih tunggil sané kautamayang pemerintah Indonesia. Malarapan antuk program-program sakadi Kartu Indonesia Pintar, alokasi 20% anggaran pawangunan antuk pendidikan, miwah pawangunan infrastruktur anggén akses internet ring makudang-kudang genah. Presiden Joko Widodo jagi nabdabin World Class Education ring warsa 2025. Sakadi gending Maluku Tanah Pusaka, Duta Besar RI ring Den Haag maosang, pamargin puniki nyihnayang karumaketan antuk nincapang pendidikan majeng alit-alit ring Maluku. Maritupan saking Yayasan Eco Expertise Center of Diversity Police, pinaka narawakya maosang, investasi pendidikan sejak usia dini dahat kabuatang antuk ngamanggihin pawangunan selanturnyané. Taler rauh Kadis Pendidikan dan Kebudayaan Kota Ambon, Fahmi Salatalohi, Kepala SMA Kristen YPKPM Ambon, Elo Namayo Laturiu, sané ngwedarang indik pikobet saking sisyaipun, miwah indik pamargin pendekatan positif disiplin. Pendiri Hekaleka taler nyobiahang, pamidabdab kawéntenan Hekaleka miwah utsahaipun antuk pendidikan anak Maluku. Mega Harlova pinaka program manajer Hekaleka taler maosang, indik Untung 95 pinaka dasar program-program inovatif Hekaleka, minakadi Maluku Reading Movement, Capacity Building for Teachers, miwah Maluku Education Festival. Pamilet sané ngrauhin pabligbagan puniki dahat urati nyarengang focus group discussion sané kaénter olih Wim Manuhutu, pinaka Direktur Museum Migrasi Den Haag. Gerakan Bersama Maluku Cerdas taler kasokong olih komunitas Maluku ring Walanda, sané kacumpu ring kelompok Working Group Vrienden van Hekaleka. Makudang-kudang pamarginipun inggih punika proyek bersepeda Groningen Paris sané kawedar olih Anis de Fretes miwah Stanley Ferdinandus. Raris Antis Marianan taler nyritayang indik Hekaleka voor Beter Onderwijs op de Molukken, marupa pamargin sosial sisya sekolah Het Kompas sané sida ngamolihang 7.000 euro antuk Hekaleka. Tiosan punika, kapiarsayang video Wars of Future, karipta olih Robert van Alpen miwah Tina de Fretes. Seminar inucap pinaka utsaha KBRI Den Haag antuk nincapang people to people contact, utamanipun parantaraning komunitas Maluku ring Indonesia miwah komunitas sané magenah ring Walanda. Pamargin punika taler pinaka cihna sokongan KBRI Den Haag majeng pangupaya pangadungan krama kalih panegara inucap. Tim Liputan.